puilano khapang ta hoktai bohok song koktoma rongkha mongya kaming ardi blok ni bisingo khopjaknai 29 Krishnapur blok committee ni UYTF ni president borom gnang Sopon Deb Burma tini mongya kaming ardi blok ni bisingo khopjaknai mongya kaming o tini takhok Sunil Deb Burma thangnai salo langma soi thangmangbai bini nukhungo tini chuwa oikha te kaisa nukhung hingke mongya kaming no mongya kaming o bini mungke takhok Aguya Deb Burma bini nukhungo bo subaikha takhok Aguya Deb Burma bo langma soi thangmabai nok nukhungo belekhino jongjal tai takhok Sunil Deb Burma ni bo jongjal asaijak teba bujon 13 din khainani bagui tini thangui chuba oikha 29 Krishnapur blok committee ni YTF ni president borom gonang Sopon Deb Burma tai YTF ni joto adono tei botini chuba mungo thangbasaikha takhok Sunil Deb Burma ni nukhungo tai takhok Aguya Deb Burma ni nukhungo bubagrani naharmung bubagrani dagimung mo haino dagi uitongo YTF rongno asuita tongdi tipra mo tharong asuita tongdi ti develop na asuita tongdi nukhung sugyang uitomon jorawo nok nukhung sugyang tomon jorawo norok thangi basaidi ajaga thangsubaidi hini dagi tongmani bubagra bini dagi mungbaino taksu jorotei YTF bungtho tipra mo thangtho ti develop bungtho mo haikeno subalai tongkho kwrui nukhungni nogo sugya nukhungni lukurok sugya angui tongmani jorawo mo haikeno lukurok thangai chuba mungri khangke nok nukhungni lukurok kwrui nukhungni lukurok tekesa jengjalni yakni yakago hinibo koktmao saiman kha phiaba takhok Sunil Deb Burma bai takhok Aguya Deb Burma lagma sawui o sungsano yakarui klang thangma bai tabuk nok nukhungni bihik busa ni jengjal asaijak tabuk tamo hongke bwsaini 13 din tangnani bufani 13 din tangnani abono tabuk bongni nok nukhungni jengjal o nok kaini nukhungni piaba o jengjal ungtomon jorawono tini amo haikino YTF ni president borom gonang Sopon Deb Burma tai takhok Sopon Deb Burma bini logini YTF bini sengkarak notei botini kaini nukhungo thangai chuba oikha 13 dini bagui mongya ni siming chini kok tv ni koktoma thumui rohonai Dinesh Deb Burma ni report chini kok tv hambai puilano chini media channel no chung tini oro chini oro borong bang takhok okra amo kisa sal segang Aguya Deb Burma o sungsano yakari thangka ngai ahanya bagui chung chini YTF 29 Krishnapur blok committee ni ongoi chung je mansak chung tini bini nukhungo chini amo kisa sa chung je mansak chung bonoro rang kisa temarum kisa eri phanyam bagui chung oro ha phaimani ngai chung phai mu phakya iko bini samu khana cholinai han bagui chung tini o jaga phaimani an logibo tongo an working president ani organizing secretary motai joto ani block member tai primary amo member of phayor sopajak tamane rok soba la jongto singoro chini je mansak sing mairum amo ko kaisa be kaisa rikha ge chungte rangkisa sing bono rikhata yang bini iko yang bini busajla taisin tapung manai chungno singoro rikhata takhok je thoi thangnai bini nukhungo thara busero sila ba besara tongbai sala dakung sing mo saimane to iko sing manai chung kunu ngo mukatai ke kure sing mo khanawa nge boro onek kuriyam sugjaya nge ang lukuro ang abno konyamo sungo jati chin nama tiprasa mo khaganang amo lukuro khai borono sing sagwai sag abo subana bagi ang joto chini amo sara tirpran chin tiprasa na kobogu o kamin bung khatam kha mo kamin bung khai badra kami kelayo hambai bele ka hambai media channel no ke sing hanya hai kai sopakya sini borong benang anu takhok anu kumunyo kelayo borong benang Sunil Deb Burma singkaro kurikha thangnai masni 28 tarik salo bo asamsa pate biso bo sakdera oi istu gungai bo thangjakha bo kurikha aipono sini khawo sini bo mutu tongnai bo khoksa sini mo bubugarani warriors bo tini onek samu tangong rok bo kurikha aipono sini mo khawo tongo sumono pogya ge hanya bagai sing 29 Krishnapur YTF blok committee ni ungoi sing je mansak sing
ini nukungo yang ani mama suasno sini bono rangkisa sini zaman te je cuci kerja mono kaisa mari bisa haye di filmani ya asno hambai gitu anoro tonggo ani joto working president ani block committee kayak sini primary committee ni ano gogo